Musica Salve a tutti ragazzi E bentornati da Mike Shosh Ancora con GTA 5, siamo con Michael E ci troviamo se vogliamo in un punto un po' confusionario Della storia Perché abbiamo appena ricevuto l'ordine Di fare un'ennesima missione per l'FAB Quindi dobbiamo fare un colpo per l'FAB E dall'altra parte però dobbiamo anche Realizzare the big one Il grande colpo, però senza Trevor è un po' un casino E adesso andiamo ad affrontare questa missione A casa di Michael Diciamo che è un po' dispersivo Riunione di famiglia Oh Jimmy, il nostro video But... Oh my God, you want an easy solution Oh... Hey... I don't know if I love you And I'm pretty sure I hate you a little bit But... But I'm just so fucking upset that we can't even see each other And you're just a drunk And you're just a drunk, lame dad You know what? That might just be the nicest thing anybody's ever said to me So will you buy me a car? What? I mean... I mean, not in the so will you buy me a car kind of way And a completely off topic Can you buy me a car? I mean, firstly I'm a fat shit that you ruined And secondly I will get a job And I will stop smoking pot And that sort of way, okay? I love you too, son Now... Go Get a job Because I don't have the money to buy you a car Besides which way I'm probably gonna be dead in a couple weeks anyway Please don't die, okay? It's great catching up with you too, Dad Yeah Hey How's your mother? Oh, she's great No, she's not She's bored I mean, all this mesmerizing tantric sex she's been having with a much younger, better built, caring and compassionate man is great and all But what's she gonna do for the other six hours of the day? What the fuck? I'm just winding you up, you miserable bastard She's mad at you She's scared that you're gonna die And she wants you to go over there and prove that you give a fuck Alright, alright, alright I can take a fucking hit Let's go We'll get Tracy on the way Tracy on the other hand She's a star Sort of And then we'll get to the machine Okay, we'll get the machine Bean machine For going to riprende Nostra moglie No, aspetta aspetta Prendiamo una macchina seria, ragazzi C'è una riunione familiare in corso Oh Ho chiuso la cosa con la faccia Prendiamo questa nera che mi sembra un po' più fiammeggiante Però non riusciamo a entrare Certo, ragazzi Che se ci pensiamo un po' Alla buonora Intanto ha preso quella rossa Buffo Alla buonora si sono ricordati di farsi vivi I familiari di Michael Dicevamo nelle scorse puntate che Probabilmente non è solo colpa di Michael della situazione Però Dai, ciccione Però è pur vero che I familiari non gli danno una mano Ma cosa è successo? C'è, non lo so Stuf? No Non lo so Ma cosa è successo con te? Uh, grazie Ha stato È È qualcuno's guess Yeah Yeah, ho capito Tu stai fuori da la città? Sure, tu stavano fuori Quindi ho pensato Che, diciamo Let's magari non pretend Che c'è qualcosa di fare con noi Those beast hispanic dudes With automatic weapons And blacked out windows They kind of made me think it was an involuntary exodus Yeah Okay That'll work Vabbè dai su Siamo arrivati Okay Here they are Fabian too Oh, what a treat No, c'è Fabian ragazzi Il maestro di yoga Hai colompico Un po' meno Lifestyle guru And a little bit more Excuse me I'm trying to write a screen Shush woman Hey Amanda Fabian Michael Hi mom Hi Jimmy These two A picture of holistic well-being I don't think Maybe they shit once a year between them Hey That's my son Amanda come I have a new unit I don't hold You must pay for it Hey Buddy I'm gonna ask politely That you show my wife A little respect Red meat has been blocking Your chi As well as your digestive tract I ain't even gonna go there I'm gonna ask you one time Nice Michael Just hit him please Shush woman Anything for you sweetheart Oh, grande Michael Finalmente Finalmente ragazzi La rivincete tutti Oh, bravo Oh, bravo Tutto so badre All I'm asking for is a shot Neutral ground Dr. Friedlander's office It's perfect All of us I'll pick up Tracy And bring her there Meet you Fine All right, you Come on Get up, you idiot Yoga? No, no yoga All right, I don't know where your sister is, right? Yeah Let's go Wait, wait, wait But what about that sugar, caffeine And emulsified pig fat flavor I want? Another time Oh, come on I want one too Later Perché la macchina nostra manca uno sportello? Oh, cioè, spiegatemi sta cosa Boh, misteri di GTA Vabbè ragazzi, andiamo a recuperare anche Tracy che si trova allo studio dei tatuaggi Sono contento che stiamo riprendendo un po' in mano la nostra famiglia Deslo, ancora Deslo, what do you want? It's Tracy that wants something We want to get back on the camera shame after you and Uncle Ticare cameos Maybe we'll help with that Maybe we'll help Hey, let me ask you Back there with your mom That would okay Anything that ends with Fabian's burst your drum is more than okay with me Eh, levati Eh, let me It's more than okay with me Yeah, I mean with me I think it's an important first step in, like, the direction of, okay, if you know what I mean Yeah, yeah, I know what you mean Ah, siamo al teatro cinese Ad Hollywood Oh, comunque ragazzi, non so se ricordate Leslo Era quel tizio che Trevor ha fatto ballare in mutande Quello di Fame or Shame Sì, siamo sulla Walk of Fame I'm looking for something hip that says I'm capable of violence but I'm awesome in the sack So listen, babe If you want to make it in Vinewood, you gotta do whatever it takes Even if whatever it takes is a depressed borderline alcoholic Who hosts the third most popular talent show amongst the 40-year-old female demographic So, you'll let me on the show if I blow you? Sì, and if you could wear some black lipstick, the little guy loves the goth vibe Oh, whoa Laszlo Dude, that was entirely out of context, bro Jim, you find the Ink Slinger, sit on here Laszlo here is going to have a little cosmetic work done No, whoa, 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 stay put, you lame ass mark Sure, kid Che duro, che duro, Jimmy E adesso facciamo il sopra... Che facciamo? Furiamo il sopracciglio Vabbè, ma che sarà mai? Ci stavamo facendo un po' di piercing È la moda del momento, no? Sei all'ultimo grido Beh, fuori l'orecchio, sono a 70.000 No, il capezzolo no, ragazzi Fa malissimo Stato, è il petto o la schiena? Eh, è il petto, io dico No, non ho idea di cosa... No, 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 ragazzi No Questo è peggio del tatuaggio, ragazzi Gli abbiamo tagliato la coda Effettivamente Beh, però, ragazzi, se ce l'ha fatta Loredana l'ecciso Ce la farà anche Tracy de Santa Tanto gli abbiamo fatto un bel pene Gli abbiamo alzato il cazzo a un petto Beh, non sei malissimo, dai Ok, ragazzi Abbiamo fatto una bella attività, padre e figlio È così che si crescono i bambini, ragazzi Oh, dai Ah, no, dobbiamo prendere un veicolo Con tre... Eh, questa pure, no? Non va bene Non so che non va bene Vediamo un po', ragazzi, maledizione Oh, io ho preso la macchina sportiva così Per essere dei figaccioni Invece... Dai, levati dal cazzo Ti serve la tua macchina Tu! Guarda quanto siete lenti, dai Beh, ragazzi, ci manca solo la mamma Dobbiamo andare quindi adesso Dallo psicologo Sop to your mental health So I don't know why he'd be better positioned to help for dysfunctionals Hey, this was your mother's idea Well, I guess it beats yoga Pop, now he beats yoga Literally Like Vivian Around the head with the laptop Oh, yeah, like POW! Our old man released the dude's inner tranquility all over the bean machine bathroom To be honest, and I know it's carnically bad But, yeah, I fucking hate that dude Yeah, I know, right? Sì, so up his own ass You're a fucking contortionist Whoopee I contort my junk all day long And I don't act all superior about it Just a little ashamed and empty and so Over, Cher Hey, guy was talking smack to your mother Well, I applaud you, Pop Hear, hear You're like finally like Using your powers of selfishness and rage for like good Not an objective universal good But like a subjective What's in our best interest kind of good Fuck yeah Awesome Let's rob somebody Do it, Dad Yeah, do it Enough, okay I love that we're getting along But knock it off Yeah, don't like actually rob a liquor store That might like kill the mood Fucking therapy, let's do that shit Hey, how about you just let your mom and me talk, okay We got some issues, we gotta iron out And seeing as you two aren't into it No, direi che il suicidio non è quanto è qua That's cool with me I got all the prescription that I need At least for the meantime Thank you Beh ragazzi, dai, io direi che stiamo facendo notevoli passi avanti Magari senza morire Sono contento perché Michael, ve l'ho già detto È secondo me il personaggio migliore dell'intero gioco Si, Trevor è figo, si è matto Però le sfaccettature migliori secondo me ce l'ha Michael E sono contento che possa riabbracciare un po' la sua famiglia Chi è che strilla? No, hanno messo sotto Jimmy Il nostro eroe Corri dai, che se no possiamo iniziare la missione Certo poi ragazzi, dal punto di vista C'è un po' una famiglia del merda però purtroppo Ognuno A ciò che si merita I'm so glad Isn't this great Fantastic Michael, being positive I am being positive This is me being positive Give it up, Michael The sarcasm It's one of the reasons I moved out It's beneath you No, it's not, Amanda, trust me Nothing's beneath me No, normally there's a whore beneath you You know, for someone who Spends every waking moment Working on themselves Inside and out I gotta tell you The progress has been really Fucking slow How would you know What progress is like You stupid murdering shit Uh, gee Because all you do is whine at me Oh, all I do is whine Michael, could you please Stop murdering people Michael, could you please Stop endangering me And the both of your children You kill people And then you sit in the sun And drink and feel guilty about it That is not work I don't see you Complaining on the way to the fucking bank Beh, effettivamente Chi non ha i denti ha il pane Chi non ha il pane ha i denti I mean, let's face it Amanda We're trailer trash You and me We were taught to do this Get a center, Michael You have no center How about You suck my cock Huh? No way We'll both get a center Before that ever happens You are such a fucking animal A deranged animal You fucking ain't right I'm deranged How could I not be? I should have had you locked up Years ago You stupid shit Do it Do it I'll put you in the fucking ground With the rest of them And that's really all the time We have Dunque ragazzi Sì, sto psicologo è veramente odioso Sì, sì Poi prende proprio un sacco di soldi Nelle missioni secondarie Missioni secondarie C'è un po' una testa di cazzo Ecco, vedete Squared Tassi tua, magari schioppi Merdo Take care now Hey So, hai dovuto tornare con me o che? Sì Si torna uniti Esultiamo ragazzi, esultiamo Quattromila dollari Rimortaci tua, oh Mamma mia, sei una tassa fissa, oh Cambiamo Aspetta, come partiamo con ste music Cambiamo un po' Sì, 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 sì What? I don't know, like maybe we still had a ways to go You know, like maybe we need more time Time for what? Time to move beyond screaming at each other That was cathartic Catharsis all over my face Ooh, I got a warm fuzzy feeling Probably just the meds you rated Okay Cathartic All right I just don't want it to be more of the same Now you're the one making the demands? No No, no, not demands I'm saying you're right Something was broke And we gotta work at fixing it We do All of us Yes, mom For real, peeps Because I started to understand something in there No one else gets this family Not Dr. Friedlander Or my yoga teacher Or our tennis coach Or the juice guy Or the dog walker Oh, hey, hey Or Jimmy's third grade teacher Or the trash guy Or dad's proctologist Or the guy that thinks he's Jesus on Vespucci Beach Or the hippie bum who thinks the world is there We're stuck with each other I mean, how do you explain faking our deaths? Changing our names? All the lying to the FIB? That monster Trevor? There's no explaining, Uncle T Hey, is he coming to the next therapy session? What? No No Jeez Just one thing, Michael Don't get us killed And don't get killed Can you do that? I give him my best shot With every fiber of my being I will do whatever it takes to make sure it doesn't happen Promise And no more hookers Or other women No, questo non te lo posso permettere Mazzara, ragazzi Ci dovevamo sbrigare Almeno non ce lo dicevo Kids Rooms If you find dead bodies Cheap women Or Trevor Phillips We're checking into the Rockford Hills Hotel Ah, ah, goffe e battute Vabbè ragazzi, siamo tornati insieme Sono contento L'avevo già detto forse più di una volta Ma bene così Missione completata Riunione di famiglia Io direi che Possiamo farcene un'altra Visto che Questi giorni sono stato un po' discontinuo Tanto cambiamo qui Che succede? Grande Trevor In mutande Che cazzo ha fatto? C'è una carnificina Made in Trevor Phillips Sta ubriaco come le merde proprio Vabbè ragazzi Io direi di farci Di farci un'altra Missione Già che ci siamo Tanto siamo vicini alla fine Trevor magari vatti a fare un bagnetto Così ti ripigli un po' Vai va Vatti a fare una nuotata Siamo tornati ragazzi Eccoci Stiamo ancora con Michael Andiamo ad affrontare la missione di Solomon Facciamo questa Anche se avremo l'opportunità Già da adesso Di andare a fare Il colpaccio Alla sede di LFIB Però Togliamoci prima Il dente Via il dente Via il dolore Vedete bella schiena sudata Davvero uomo Ah il bastardo di David Devin Devin Alla sede di l'opportunità E' bubu Avete capito ragazzi Il fottuto Devin Ci voleva Sì infatti Io direi di Fagarci la macchina gialla Perché va più figo Dobbiamo quindi Raggiungere Molly Certo che sfiga ragazzi Michael Proprio adesso che aveva Tra virgolette Riabbracciato la sua famiglia Il suo grande sogno Di fare cinema Sta lentamente sparendo Per via di Devin Che vuole Cancellare Però anche giustamente Il film Maledizione Ma I'm a producer Don't do this slick Think She's got a police escort She's on the way to my personal hangar Security at the airport Worked for me I just want to get the film back Before she does anything rash with me Molly's highly strong She's not gonna stop and talk it out With a deranged killer Chasing after her That ain't who I am Today Look I don't wanna hurt anyone I just wanna get my Invece ragazzi io sono con Michael Perché lui deve perseguire i suoi sogni E uno, anzi Il suo sogno più grande era quello di Appunto Entrare nell'industria cinematografica Ci siamo riusciti grazie allo stesso Devin Però ci voleva fregare Cazzo ho sbagliato strada Ti pare che becco La strada giusta Quindi adesso ragazzi lo facciamo per tutti quelli Che hanno un sogno Che hanno una passione Sbaglio di nuovo strada, è incredibile ma vero Lo dobbiamo fare per tutti quelli lì Ormai stiamo qui Cerchiamo una alternativa Poi ragazzi Sto Devin ha un po' rotto il cazzo Un po' troppo freghino Per quello che mi riguarda Siamo arrivati, raggiungiamo mogli Evoluzioni alla Lasciami stare E comunque A Franklin Con Franklin non ci ha pagato Invece con Che la stanno inseguire? Che sta succedendo? Vabbè insomma Invece con noi Ha voluto farci Produrre il film Ma poi L'ha fatto solamente per ricavarne il doppio Dall'indennizzo Di cancellazione Così in modo tale Da poter Levati Da poter costruire dei condomini Che gli frutteranno Ulteriori soldi Sì la stanno inseguendo Senza una motivazione Vabbè ragazzi Questa è missione alla Fast and Furious Oh Mamma mia me la sento un sacco in diesel Facciamo le corse clandestine Volevati Bandestine All'interno dell'aeroporto Ce ne stiamo rendendo conti Tutto a fuoco su Sì è fatti un po' matta Che cacchier Passa come un cavallo Una persona orribile Nooo Dai resisti Sì Attento qua Sentite che canzoni Ragazzi La pazzia In questa missione C'è proprio di tutto Stiamo andando fuori controllo Non male che abbiamo preso Una macchina veloce Perché se no Siamo ancora qui Venivamo sempre dopo Un giro di scimmie Come direbbe qualcuno Oh Levatita il cazzo Ragazzi a questo punto Spariamogli tanto Tanto ormai abbiamo già Tre stelline Dai guida questa macchina Michael No eccola va Ma non capisco Perché sta a fa tutto questo Cioè Non doveva solamente Andare all'hangar E prendere l'aereo Seguiamola ragazzi Seguiamola Cazzo Cazzo Che fa Oh Mamma mia Raccogliamo la bobina Della pellicola Seminiamo gli sbirri Ragazzi Cioè che fine Brutta Vabbè Ecco ragazzi Siamo tornati Sono morto Perché ovviamente Sono un idiota Cioè guardate qua Che sgommata di sangue E poltiglia Cioè questa Oh a schifosi Ah maledetti Non capisco perché Ce l'hanno tutti con me Eh infatti Siamo solo dei testimoni Prendiamo l'aereo Che è proprio posizionato qui Per permetterci di scappare Da un certo punto di vista Ragazzi Sono contento A questo punto Di aver fatto Le lezioni di volo Almeno potremo Svignarcela Andiamo verso l'infinito Ed oltre Poi ragazzi Già ho testato Il volo Libero così Ci dobbiamo solo innalzare Il più possibile Così L'elicottero Non ci viene dietro Ce la potremmo svignare Anche questa missione L'avremo portata A casa Prendi in carta E porta a casa Ma vabbè ragazzi Intanto che voliamo Nel cielo più blu Colico l'occasione Per rispondere a qualcuno Visto che Anzi In realtà in diversi Mi chiedete Se farò Qualche missione Intanto Continuate Come al solito A chiedermi del cazzeggio Più video cazzeggio Beh ragazzi Ripeto Quell'ennesima volta Noi inizialmente Prima di iniziare La serie La serie Abbiamo Fatto un sondaggio Sulla pagina facebook Per decidere Se fare Storia o cazzeggio Ha vinto la storia Quindi noi Continueremo A fare la storia Almeno Fino al finale Non manca molto Quindi Finita Finito il gioco La missione Completata Dai Così Ve l'avevo detto Dobbiamo Volare solo in alto Forse Dove possiamo Fare cazzeggio Anche se io Preferirei Iniziare Beyond E per chi invece Mi chiede Se farò GTA Online Ragazzi Vediamo un attimo Perché Per quanto riguarda I server Per il momento Sono tutti Instabili Ma come fa a prendere Il telefono A sta l'utenza Buttiamoci di sotto No però così Ho interrotto La conversazione Vabbè ragazzi Abbiamo lasciato L'aereo Andare giù Credo che si schianterà Da qualche parte Noi apriamo L'elicotteria Sì Apriamo il nostro Sì Si è schiantato In questo momento Da qualche parte Nella mappa Ho fatto una puttanata Ragazzi Perché pensavo Che anche lanciandoci La conversazione Sarebbe continuata Vabbè Adesso Arriviamo giù E ci salutiamo Tanto non Salomon Sti cazzi Per prima dicevo Ragazzi Per quanto riguarda GTA Online I server Sono un po' impazziti E beh Come Era prevedibile Subito All'uscita Così È un po' instabile Quindi magari Lo faremo un po' più là Sicuramente dopo aver finito il gioco Quindi questo Ragazzi Io colgo l'occasione Quindi per salutarvi Un saluto a tutti Da Mike Shosh Ancora grazie a tutti Per quelli che mettono Mi piace Commentano Condividono E fanno Fanno tutto Io intanto avevo preso il caffè Quindi questa è una puntata Un po' strana Un saluto a tutti Da Mike Shosh Alla prossima Ciao Ooooo Gimmi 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 Gimmi